Tú eres la que me toca los timbales, saca los metales. Aquí no hay gente seria, todos somos anormales. La que no quiera matar porque se embale. Me siento Lebron en el bameso, hice un crossover que le partí los huesos. Atento a rabia que me busco pil de peso, y ustedes lo tengo rebalando en aderezo. Tengo una jefa que tiene complejo de pureta, y por eso yo le digo, te felizo que te lo meto,